Okay, Ard Eoin, to go to I want to give a full of us all word to our extra with our translator of the night is Marty McGann, sitting in the back there. Marty McGann, yo! A man of many talents, as well as this is his first time ever doing this, so let's make it hard for him a minute. So, a card to Falcha War Rove and Sean Acton, chéad Léacht our son Matt Lundy. We could talk about Matt all day, and if we do, we'll be telling stories about him all night. We're going to show a wee video from a campaign, our campaign video from 2017, where Matt spoke about Logainmneacha place names, which was a great love of Matt's. So it's amazing that our first Léacht and chéad Léacht, that's going to be Lauren Ní Néill speaking about place names. But what I was hoping to do here, he's scribbling it out there, so we'll give him a few minutes. God, one more chat. No, you take your time, you all the way. So just a wee quick couple of words about Matt. We were just speaking about this yesterday, and what I was reminded of was, I was just trying to think of the dates, and I think it was 2001, maybe 2000, Matt called up to my house. At the time I was in Queens, and he says, we're starting Irish classes in Móna. At the time, there was no Irish classes in the area here. There was no Glór in Móna, it wasn't established yet. And he says, here, forget about Parang and again, who said, Gord, awards, and that I said, man, I can't do Tuesday night because tréimhse gorts and all, and then Tuesday night we'll go out in the pints and us going to ban in and all. And he says, so Tuesday night, forget, see it there. And he's going, man, I don't think I can make it. And he says, no, he wasn't a man who took no for an answer. And that was him, and that was him. And he was teaching Irish classes in the area before we were. So we always remember that. And it was amazing. There was a Jane Cursa in Shinner and Sahern, a Gallish first year. I went over, chéad of you again, friend? Chéad Troha? Yes, Chéad Troha. God, chéad. But it was amazing. There was a Jane Cursa where the groups in the area came together to work on behalf of his memory. And it was interesting. It was inspiring that Matt had 2 classes in all the different organisations, for all the different organisations. And we reckoned that at his peak, in about 2000, and I think it was 2018, he was taking something like 34 Irish classes a week. Margaret will know about this. He was taking 30, they ever got to get chat of him. He was taking 34 Irish classes a week. And for us, the crack was when we had the Gaeltacht trip. That was the hardest bit, because he invited every fucking body to the Gaeltacht trip. And Big Kieran will tell you a story when we were going up to this time, where we're going to have to... do you want to tell it, Kieran? Do you want to tell it? You've had me tell it. But the thing was, there was a limit. There was a limit in the spaces. There was a limit in the spaces, and of course for Matt, he brought everybody. And Kieran Brona was telling him, Matt, there's only 20 spaces, and he was going, "Be all right, Cara. Be sweet, Cara." He was going, "But Matt, there's only 20 spaces. Be saying, Cara. Be saying, Cara. I blew up beds, Cara." And that was him bringing everybody along, and that was him. And what I wanted to do here before we get into the talk of it is there's a few of us cards here this evening who took part in a walk in the Camino there. Me man for her, weren't she? Me man for her. And they erected a wee plaque to Matt on the Camino. When Martin was there, he was leading the charge. He was in chéad duine chun tusa. And Liam was there, and also Jerry Rua. So Jerry Rua is one of Matt's disciples. And before Jerry had finished his first bunrang, Matt had him teaching a bunrang. So I missed that hack the knee, so just a couple of fhoghlaim off of Matt. So Bill Busbug the Jerry Rua, they go hack the Matt. Okay, Carter, so just while I'm just a couple of rav for Matt. Fuck. So we'll made a Matt like cúig bliain dhéagóir who made get you a rangana in Labhair Agus a Governor Merlick Foster. Fi far more three much more like chéile agus hui me codwar tourists lemat Foster mesha de Liam. So we'll make like carja like tridge narangana agus a couple of Shockton by magic dull Rathlin Island Arish hui mentioned shin le mat like three no cahar agus so mesha hui make Moscow lamat mesha mat a couple of Daniela so
for more. So, sinna. Thanks very much, Jerry. And Jerry was putting a spot there, so Jerry, I'm going to say something. And he just when he mentioned Moscow, I'm sorry for telling these wee quick anecdotal stories about Matt. But Matt came in here one day and I said, yeah, Matt, so here, I heard you were in Moscow. He says, I walked to my car, the picture of my car, walking to you. Yeah, I haven't seen him. He says, have you got a minute? So he gets a memory stick, puts it into my computer, comes up, 288 photographs. So he goes, okay, Cara, key photograph. Every half an hour, Matt, I haven't fucking joy, I haven't gone over. It's going, Cara. He's going to go every single photograph. 288 photographs and give me a feeling of a photograph in Moscow. But as I say, it sums a man up. And the period he was away, the period he had to leave, Marial or Kenshi Palachula in Shaw, I think it was 2004, 2009. There was a big gap in the area here. And then when he came back, we were here at that stage and the work was going on. And when we interviewed him for our oral history project back in 2018, I think, he said one of his proudest moments was when the building was built here. Because again, he was seeing the fruits of his labour. And I think it's amazing that we're indebted to Matt, and this talk's going to happen every year, as well as Jane Kershaw. And for him, it's about the next generation of speakers. She's in your heart of Matt, and your heart on and spas a crew the gabhadh yoga hack fridge, shell of a glagger and a Johan Agus, imithe the cursed shaoil, rang and a cursed shaoil. I'm going to be a smash and chéad Kemal, send and spreck a big Matt, send and face a big Matt, or send and face a tugging in shaw, like Lauren and Móna. So, tell me to go fish and vag a husband. Agus mar a hard sé nar a cumid an fiche an seo le chéile hir an fiche seachtéag, bhí seo mar cos an actas an seo óhuaí, Dach Gaeilge. Agus bhí me géirí leir mór daoine éagsúil le bheith caint ar codna éagsúil den a Johan. So when we asked Matt to be in the video, he was the elder statesman. We wanted an old lad to be in the video. So it says to Matt, what do you want to talk about? He says, Logainmneacha, Cara. Logainmneacha, I love place name. So his spiel was about place name. So we're going to show you the video. It's about 3 or 4 minutes and you'll see the best looking old lad is towards the end coming in as our Matt. Tá Gaeilge Lord sa tír seo le breis is gabhadh le bliain. An aineoin tobastí políteachta, eacnamaíochta agus hósálta, tháinig an Gaeilge sláán agus tá Ard Eoin pobalmhaithe faoi lean cheáil. Ó thuaidh ní raibh riamh cosúns na stadas ag an Gaeilge. A ggóin dúine an Céise ní dhéagóir gealaí réúr dar deanga agus dar bobal. An gabhadh is a sé, tugadh commitmentí idirnáisiúnta go mbeadh cearta agus cosúnt oifigiúil againn. We are no longer willing to be treated as second-class citizens in this state. Tá pobal beo, tá pobal moscailte, agus tá pobal eagraithe, anéis an tám, acht anéis. Is mé sé pádraigh an gabhadh Imriam le condíontarm agus is Gaeilge gach lá. Bail lomsa acht Gaeilge chun go mbeidh deasna ag daoine óga fólam agus immert trí Gaeilge ar fad an Ullm, acht anéis. Is me sé móra fe gonreachtaí, tá méid tógadh clinne le Gaeilge. Bhhail amsa go méid seirbhísí linmh oifigiúla ar fáil de má fáistí trí Gaeilge, acht anéis. Is me sé imirní cléire, bhhail amsa níos mó luairthaí Gaeilge sa Lorlan aitsiúil acht anéis. Is me sí fanní cearnaí bí me freastal ar Comhroinnte Gaeilge, bhfuil am goména déisina agus achannaí chéarna ar fáil dúsa is mar tá ag mar cardas na Comhain Perla, acht anéis. Is me sé Glenn Phillips. Tá méid fólam na Gaeilge agus tá méid géirí ag tógáil mo fostí hain le Gaeilge. Bhfuilm ach na Gaeilge, má bhfuilm mas a bheith orín agus bhfuilm achannaí a bheith foiil do rangan na Gaeilge. Is Misha Carly Cadenach. I work with children with additional learning needs. I want an Irish Language Act to ensure much needed provisions of teaching resources and assessment tools through the medium of Irish for our young people. Acht anéis. Is Misha Maríad bhhail lomsa a bheith abalta na cuairthaí a leo sa stólan nuair atá mé ag snáil, acht anéis. Is Misha Matt Lundy, Agus mar nós, BMC Taishil fad na Harlan. A chohuaí, níl a hint is rapdúil na oifigiúil ar Logainmneacha Theagasc. Bhhail lomsa ach na Gaeilge chun go mbeadh chat ag gach duine ar Goldar Haver atá thar doirí. Acht anéis.
Is Mr. Cláirsí Phillips mar Gaeilge go Rugadh agus tógadh le Gaeilge tá sé tógadh go mbeadh an stát ag taú le mar théarnach ach den éis. Is Mr. Carl de Bruyne is rahime Bhaid hamsa arca agus éisteach gur tuilí chlártha sport ar talbhais agus an radio trí bhean na Gaeilge ach den éis. It's Mr. Crawford Moody. I'm a youth worker in an Irish language youth club that is resourced to open only 2 of 7 nights per week. An Irish Language Act will bring party of esteem for our young people and an equitable allocation of resources. Actinish. Is Mr. Rihanna tá Gaeilge gongam is gcara me Actinish. I have a card to give in a rose. So a card to just so the garments to shes in Léacht to Gaeilge or Liam Agus or Jerry Rugadh Matt Agus Blahana Vroni or Margaret Agus or Grania. So we're going to ask the 2 lads. Turn these lads. Little bus. I said Margaret. Again, graph. No mother again, graph. I think I can do. Rose Margaret. The Margaret. So a card to much go to so Curtis and Léacht to much go Lauren Ní Néill occur Ómós. When Lauren Dr Lauren and Stager or Ceol na Cláirsí agus Filíocht na Marge is Cláirsí le Filíocht. We see gabhadh for tréimhse mar cóirí or scaoileadh le Comhroinnte na Gaeilge. She couldn't wait to get away from them, so Theagasc. So we see a gabhadh or scaoileadh special to winning the role in the Logainmneacha in shaoil in urine. So to Lauren go away accounts for hybrid na Logainmneacha agus cangultation listen crits. So to me Johnny going to go a couple of port chéad. So we're going to get a fantastic lecture here this evening, and what Lauren is going to be doing basically mascu and chéad na crits. Agus scaoil na Logainmneacha. So being gcara sin na chéile. So both of us all work hard to Gaeilge. Lauren Ní Néill. Díomh cardide agus gur míle maiththugah agus míle buíochas le fhoghlaim an cuireadh thuirtú bheith an seo anocht. Ar an drothar ní raibh aithne mhórmhaith agamsa ar Matt ach de réir na scaoiltaí agus a méide tá ráite ag gatainne seo is léir go raibh gra aige don de cultúr na hÉireann agus na Logainmneacha, so it's mór an honour dúsa féin seo agus an cur láthair seo a dhéanamh in ómós. Agus bhí me really ag smaointiú faoin dóigh as fearr chun seo a dhéanamh, so mar dúirt Fergal bhí mé gabhadh le Conradh ar thionscail Logainmneacha agus ar bhealach éigean sílim gur aithrí sé má thaobh mar ní raibh really róclaachtaithe le tradition na Logainmneacha agus híl mé a gcónaí go raibh siad cinneal sort ar gur bhain siad leis an teanga agus stars agine an seo ach inis agus mé ag smaointiú ar na Logainmneacha BMC ag smaointiú ar gultúr mar phobal an seo in éireann agus cé cóláidir as atá na nascaní idir an teanga na Logainmneacha an ceol agus ar gultúr go fór leathan an seo agus tá siad fitte fuite lena chéile. So dahrí mé an tideal písabug, I think it was Léagas ar tradition na Logainmneacha, but dahrí mé go Léagas ar tradition na Néill ó thuaidh. So tá me gol toiseach leis na Logainmneacha agus ar nói ar an chéad dul síos an rud is tábhachtaína go dtí caras Logainm an ar nói tá muid bra clachtaithe leis na Logainmneacha, buna muid úsáid as na Logainmneacha gach ile lá, so nuair chur an duine céistear cabhail tú gul bunan tú úsáid as Logainm, agus an chud is mó tagan na Logainmneacha sin díreach ón Gaeilge, so tá siad simúil agus tá muid ag toirt aitheantas don Gaeilge gan beidir a bheith fiú ar an ólas faoi agus muid ag glóirt le daoine I méarla. Agus is cinne sort is droscéal agus is mór an trú é sin nach bhfuil an aitheantas
agin agus le coidé bé an tainte sin agin ganhfuil. So an chéad Tagart de Logainmneacha an seo an éireann is léirscéal é seo de éireann bliantí ó hin ó Ptolemy's geography agus an taim a bhí éire igen am sin na Hibernia agus Léacht a Gaeilge gur scríb sé codhór den na Logainmneacha síos ar rinn sé iarracht, agus is fiúr a go bhfuil a bhád níos mó Logainmneacha nátá ar an léirscail seo, but we are talking about 150 AD here. So agus Higlah beidir Gaeilge go bhfuil logia scrífa sin agus tá sin iontas ábharthach agus spéisialta ó híomh Belfarstide mar deanann si Tagart don áhain an seo agus an scíal agus Lochaí sin an cinneosar I suppose bonus an Logainm sin. So tá na Logainmneacha seo an seo cófada agus tá scíaltaí ag na Logainmneacha agus Higlah beidir luirt faoi sin níos muile. An sin rinneú codhór ibre ó híomh na Logainmneacha de a rí an surveacht ordinis agus bhí codhór daoine ag obair ar na Logainmneacha agus ag báilú Logainmneacha ag an am cé beidir nach ró Gaeilge acu, beidir nach ró siad ar an ólas faoi haabhacht na Logainmneacha ag an am sin ach ar nóia bhí sé tábhachta agus tá sé cótábhachta go bhfuil na foiintí sin a gin le bheith ag obair ar agus ag Johnny Stadger ar na Logainmneacha an seo sa látaniuán. So, yeah. Síltar gur lóiriú an Gaeilge có lua leis an tríú híis agus mar sin de tagan an cuide smó den ar Logainmneacha díreach ón Gaeilge. So is ón Gaeilge a hagan an cuide smó den na Logainmneacha agus tá sin ionta silir ach feicimid teangaithe eile agus muidir gargar ar Logainmneacha cása leis an sean Lochanis. Béarla agus Albanis Homai. So, ar nói ag an tá scíaltaí ag na Logainmneacha de réir daoine a bhí ina gcónaí insna cantra agsúla agus daoine a tháinig an seo thar na bliantaí agus tá sin ionta samúil ó híomh starde agus taide. So, bhí me just a gáil tríal a bhaint seas, go dé bhfuair móralatha beidir ar na Logainmneacha seo, cén teanga a héileann sibh as a dagan siad an chéad ceann na Belfast. Sílim gur hí mé iad ará a Merla sa dóis nach dúcham an Fragra. So Belfast. Albanis, okay, dinner bí eile? Gaeilge Beidir, yeah. Okay, so it's on Gaeilge a hagan yeah, Bell firstje. So Bell na sin focail Gaeilge ar mouth agus firstje Janan sin Tagart den Awan and Shaw. So Bell firstje, the mouth of the sandy banks of the river. And Cí Ceannaile na Dere. Gaeilge, Ken fa. Ian tá mai sin ceann duine fágáil is kitchenta in ar Logainmneacha dura nó darach an fágáil ar oak, so oakwood, agus ar nóia bhí cudhór crin agus kilte timpeall fud fad na hÉireann bliantí óhain agus mar sin tá dura le feiceáil cudhór ins na Logainmneacha. So sin Oakwood, no, Oakleaf County. Okay, Carlingford, sin? Lochainish, yeah, Kempap. Fjord, yeah, Ardoi. So well, to Kindle, yeah. So nura ekin to forward I Logainmneacha
In ammaní taganse sin ón bhéarla agus ar an tíbhile heag leis teacht ón aim ná an fácail fior in sean Lochlannis, so curling fior agus sin an the sea inlet of the Hag. Agus ar náia feicim muid le Carlingford, Strangford, agus Achny atá cinne sort an leis an faragad an codja smó duna Logainmneacha sean Lochlannis, agus is fiúrad nachhfuil móran nachhfuil cod mhór Logainmneacha a hagan ón sean Lochlannis, but tá siad an, so tá siad táhachtach. Newtown Abbey? Berla, yeah, so higla trí fácail Berla a éhéint in sa Logainm sin, so New plus Town plus Abbey agus aim nua a thugtar ar an ansin. Ar dói, Glór Albanish, yeah, Albanish sin ag ddíreach. So it's actually really Albanish agus Berla chomai, so Glór is taganse sin ón fácail Glór, sílam gurbéis gohfuil sin cart Glór, G-L-A-U-R, Glór agus sin an fácail in Albanish a chéalaíonn mud or muddy, and then forward taganse sin ón ddíreach ón bhéarla, so it's really máscan idir Berla agus an Albanish chomai. Agus Ballydown fine. One's for you, Cishla. Great, yeah, Gaeilge. So to trí fácail is díonn sin buaile chun fin. So buaile is dóithe gur bé buaile an fácail is kitchente in sna Logainmneacha Gaeilge, agus sin fá bhfuil cod mhór Logainmneacha thosaíonn le baile in sa bhéarla an seo sa láthainú, so buaile chun fin. And dún fécinn tú an fácail sin go minic in sna Logainmneacha margheall go raibh tionachar allmhór ag na furagnú, na caisleán, agus ar náid dún sin fort chomai agus fin white. So the townland of the White Fort. Má sibh, okay, ahrú na Logainmneacha, so ó híomh star de agus na Logainmneacha ag ahrú thar so mar hampla, so is as glan an olar mise Níl Gaeilge ag Maclán agus so Rugadh tógadh le Berla sa teacht agus níor aitheann mé thula muid a gcónaí agus muid ag fasanníos go raibh scaoil an faoi olar, so an eagle, agus go raibh sé tábhachta buinte leis an cantar, agus go raibh star allmhór buinte leis an olar seo, agus in ammaní go deoch leat an olar a bhí clú agus chéile a gaiileann sa cantar, na ní acha me sé riamh. So I was like, okay, but níor aitheann mé gur tháinig Logainm sugam sa Glenolin, ddíreach ón Gaeilge glan an olar the Glen of the Eagle. So bhí scaoil an a tháinig ón Logainm Gaeilge trí ó gluúin, agus bhí mise abalta sin a ólam cé nach raibh Gaeilge agam, agus níor thuig mé ag an am go raibh Gaeilge fitte fuaite, agus I suppose mar crí lár den star a mo cantar hain, agus sílim gohfuil se táhachta go dtí muid cén dóir ahrú na Logainmneacha go starúil mar gan ólas ar an phróiseas sin ní heaglann a éithint cé cótáachtas a bhí siad san, agus cé cótáachtas atá sé gneanmuid iarach iad a thuiscint sa láthainú. So bhí trí cinne sort bailach agsúla an, so an chéad mó na aimnú na Logainmneacha Gaeilge, so nar bhí Logainm Gaeilge an agus go bunasach thug duine aigean ná duine ifigúil ná grúpa aim nua ar an cantar i Merla. So aim an amla nua nach raibh cangailte ar thorbaí leis an bun Logainm Gaeilge.
An darna wo an sin na astrahain verla Logainmneacha Gaeilge, so in amani ní rovinnic mar is bug dunne is dótha bhí Gaeilge agus berla. Acu so but in amani rinne astrahain verla an Logainm. Agus in trio wo sin an mo is kitchenta in star na Logainmneacha agus sin galdu na Logainmneacha, so not transliteration and focal berla an rud a harla sin gur thula daoine gobunach thula daoine na Logainmneacha Gaeilge agus thug siad litrú nua ó híomh teanga an bhéarla de an Logainm. So sin an fa gur féidir leat nar chlisin tú bell farste an chéad dul síos in Néilig, thugad leat fiú mána bhfuil Gaeilge agad thugad leat Belfast a chlisteil in sa Logainm sin nó fiú dura deire higlaat an cosalacht sin a aithint nuair a chlisin tú an focail Gaeilge ar a chéad dul síos. So couple of sample le haid sin, so aim nu na is sample Hillsborough de sin, so Crumglin, so sin an bon Logainm a bhí buinte leis an bailte faran an sin. Och dahraí siad an Logainm bhí teilech an a bhog heag an cantar Moses Hill, Sir Moses Hill an time a bhí agus thug siad aim nua. So ón Pleisteams project tá sé le rá acu gur crumlin a bhí an agus an sin in sa cinnte ag dearú an seachtú hí sé gur ahrú siad go Hillsborough rud ag an omlan nua. So ní ro buintear bí agus níl buintear bí ag an Logainm seo leis an bon Logainm Crumglin agus tá sibhrason in sna Logainm sin agus tá sé galanta le Crumglin Crooked Glen agus sin an tainm an ach Crumlin chomáid, so bhí an aim céarna ag an ach sin. So tá scíal leis an ceann sin agus tá luach buinte leis an bon Logainm Gaeilge. Sampla ile an sin den wo astrahain na Saintfield, so an bon Logainm a bhí na Theagasc Naomh agus an sin athraíonn Logainm sin go Saintfield, so Theagasc Naomh Field of Saints agus an sin Saintfield. Agus higlaad a éagail cé go heifigúil gur astrahain seo higlaad a éagail go ró daoine ag buinte usaid as an mó galdú chomáid ar na Logainm seo, so tána naomh agus deanan daoine iarracht. Bhí daoine ag géirí sílim híon just higmhail co-simply agus is féidir agus we should really just ag deanú neoard an cultúr agus an star a bhí tíomh hir do agus bhí si just ag géirí rud ag an a winseún rud go deocha lá a higmhail. An sin an mó is kitchenta na galdaí na Logainmneacha buaile í mharathú Ballymurphy. So agus bhí písa samúil nar bhí mé just ag Johnny písa taide ar an ceann seo na goró bailte foran ile mar chud de buaile í mharathú agus an tainm a bhí ar na Ballyclonnaigh an ar thula duine bí riú faoi Ballyclonnaigh? No, but ar nói tá bé agah ar Clúnaigh, Bóthar Clúnaigh, yeah. So síaltar gur tháinig go ró bailte foran ile atá inis mar chud de buaile í mharathú dar bainneam buaile í Clúnaigh or í Clúnaigh. Agus Clowney, mar fecinn tú Clowney Water, Clowney Street, Bóthar Clúnaigh, agus go ró bailte foran ile inis atá mar chud de buaile í mharathú. So there we go. So sin just a chimra
gurrid, I suppose, na Logainmneacha. Agus mar dúirt fergal, I suppose, an chéad dul síos ní sainiúla mé na Logainmneacha, rinne mé taide agus doctoracht in scaoil agus Filíocht na Mard, so bhí ansam agam I gcónaí in scaoil is critire mé, agus bhí ansam agam in scaoil tradiisiúnta agus an sin just mar hála sé, agus mé go bar na Logainmneacha daithí mé gurú caidmhór nascaní an, just na málamh idir na tradition iad hían. So, anis le harc tradition an ceol agus písa bog stara ó híomh sinde. So, yeah, so ó híomh ceol na criteide in éireann agus bhí belfarste cócó táhaachta ó híomh an tradition sin is dóithe in éireann agus go hairí ó thuaidh. But bhí an crit in úsáid mar thonnlacán le Filíocht na Mard go stairil, agus ba cinneal sort Filíocht é seo a bhí cócó díon ó híomh rialathe de. So bhí mar hampla meidir difriúla an, bhí like, mar hampla in jevi form like seacht sular in nachlíne, agus bhí an fila críicnú le fócail a bhí like gas sular an, agus sin chéad lína eile ó bhí trí sular, and then chéad lína eile arás go gas sular. So bhí sé aonta deagar ó híomh rialathe de, agus ó híomh cruthaitheacht de nílas agam cé cruthaitheachtas go dteaghlaigh a bheith agus tú gobar tíbhtíd in na rialathe sin. But I gcónaí bhí an crit mar thonnlacán ceáil. So bhí ard bheas an early seo in éireann, agus is minic bhavinnic a bhí an critere ag séniam in sna Caisleán móra agus leis na daoine móra, really. Bhí siad sin cinneal sort war an tabla agus iad ag gíthe junior ó híomh na ceoltaríide. So heaghlaigh éiceáil agus tá seo in sa séú hísteag, seo just like illustration bug a rin John Derek, agus heaghlaigh éiceáil go bhfuil siad le ag imithe, go bhfuil cinneal sort ceillarú mhór ag galará, agus an sin tá rachara an, so seo an rachara, agus tá critere n-oidhreacht leis, so tá critere ag séniam, agus tá rachara ag Johnny imithe an Léacht. Agus bhí siad a gcónaí ag scríú faoin na daoine, ag scríú faoin cantar, agus na rudaí a bhí táhachtach ó thaobh an cantar de agus an síl a bhí acu ag an am. Agus bhí fila an thomáid, so bhí trúr an fila critere agus rachara. So seo an fila, and he's keeping everyone right there. He was the boss. So yeah, so ó thaobh tradition na criteide bhí an crite a gcónaí fitte fuaite agus cangailte leis an teanga an chéad dul síos. So ní raibh daoine ag go stairil, ní raibh sé cleachtaí leis an crit éhíonn. Ní raibh siad a géirí éisteach leis an ceol amháin, bhí siad a géirí éisteach leis na scaoltaí agus leis an teanga agus an crit mar chuid den tradition sin. An sin má bhagam muid a rá, hiag ar náia bhí caidmhór brú tradition na criterí in éireann agus na tradition na Níl ar fád, agus bhí coscar na criterí dul agus séniam agus ní raibh cad acu séniam leis na fillí. So in sa cinneal sort I lár an seachtú hísteag curú stop leis an tradition sin. Agus ar nói bhí na criterí sin pás acu in bliantí ó hin, bhí siad cleachtaí eile sin ní raibh Johnny Rutherby eile, bhí siad taistil leis an crit agus a gul hiag na taithí móra. Ach an sin ní raibh an darna ré acu ach gul ré gan an Léacht. So thosaigh siad ag séniam gan na fócail agus bhí siad an sin scartha ó na chéile. So go dtí lár an seachtú hísteag
Bhí an crit agus an teanga Gaeilge omlann fit fuirte lena chéile ach ansin bhí sé scarthó na chéile agus. Anis bí muid ag smuitiú na tradition mar céintear gréthaí nó ábhar éagsúla agus bacart go bhfuil muid ag smuitiú orthú le chéile arís. But nuair arcamid siar an dóid athraú an ceol higlann an próses céarna a tharla leis na Logainmneacha a éigeil. So bhí na critsearí agus na ceoltarí, but the critsearí like go hairithe, bhí siad san ag sénim gan nóta, gan rudidir bí os a cóir, bhí siad ag sénim. Sin síl socu ní raibh sé cleachtaí, don chud is mó bhí na critsearí dal bliantí ó hen, so stoithe gur thula sibh beidir faoi like blind Dennis Hempson, the harper, or Turlough Carlin, agus bhí cud mhór acu a bhí dal, agus nílas agam cén fa, ní hílim golas ag duine bí cén fa, but bhí cinne sort patron an gró na critsearí, an cud is mó socu dal, agus an cud is so socu fur a bhí an. Oh my. So bhí siad san ag sénim agus ag deireadh an tochtú hísteig. I suppose bhí grúpa I mbeal farste a bhí íonta, I suppose just hiig siad an táhacht a bhí buinte leis an teanga, leis an cultúr, leis an ceol, agus dagraí siad fel a critseire I mbeal farste in sa bhliain 1792. So in san assembly rooms, a lár na carach, curú in sna papar leg, bhí curú donna critsearí, teacht ag Belfarste, couple of píos of ceol a hennium, agus bhí Aragad le torch, ag gach critseire a bhí an. So bhí sé dabalta pís rudaig an a hort. So cinneal sort comórtas a bhí an in ar éire, but an smuoinú tíbhír da ná goró siad a géirí, goró an grúpa seo a géirí duine a ástú, han an ceol sin a scríú síos. So bhí fear a bhí ina chonaíonn seo darbainneam Edward Bunting, agus bhí sé sin abalta teacht agus an ceol a le scríú. So scríb sé sin an ceol seo ar fad, agus gan an ceol seo ní bheith hín is dóithe ag sénim ceol ar an crit, agus ní bheith an tóla sin ar fad a gine. So bhí like repertoire allmhór ag na critsearí in éireann an seo, agus gan Edward Bunting, gan an obair seo a tharla I mbeal farste ní bheith an óla sin ar a gine. But an rud atá simúil faoi ó thaobh cinne sort ahrú na Logainmneacha, ahrú an ceoil, na gur tharla an próses céarna cosa le galdú na Logainmneacha. So go bunasach bhí fear Edward Bunting a tháinig isteach ó tradiisiúnile, ní raibh sé cleachtaithe leis an crit, ní raibh sé cleachtaithe le ceol tradiisiúnta, bhí sé sin ag sénim an organ, so ní raibh sé buinte leis an tradiisiún ar thoirbe. Ag bhí sim against the tradition, agus bhí éisian an jobí anú, agus sin an rud is táhachttaí dó ag an am is dóithe, agus é gulthaigh an fel a ceoil. Agus thosaí sé sin ag scríú an ceol síos, but bhí sé sin ag éisteach leis an ceol, agus ag deanú iarracht an ceol sin a scríú. So margheall nach raibh sé cleachtaithe leis an uirlis, margheall nar thuig sé an technique, níor thuig sé cinne sort na móds a bhí ar an ceol ag an am. Bhí sé just ag deanú iarracht, clúsas aige úsáid agus an ceol sin a scríú síos. So bhí próses aige, so thosaí sé Cosa leis na daine a bhí ag éisteach leis na Logainmneacha agus ag scríú síos, béal farste, beidir gur thosaí siad le BELFERST agus an sin dathraí siad and it was BELFEST and then no dathraí caiimid sin athraú BELFAST agus sin tháinig Belfast and sa deireadh bhí
Bhí Logainmneacha a bhain a bhí siad ag gol leis agus sin an Logainmneacha nua an cantar seo. An rud ceann cíarna a tharla leis an ceol. So scríb Edward Bunting an ceol síos. An sin thosaigh sé ag athrú ag gol fríd, so seo like draft copies, so seo ina hí agus ag éisteach leis an ceol, and that's why it's so scribbly and messy. Agus an sin an chéad ceann eile na ag deanú iarach cenne sort snás a cure an ceol, agus go bunasach a athrú. So a athrú sa dóis go raibh sé fórsteanach don phobal nua nó do na daoine a bhí a gol an leabhar nó an ceol a cheannach. So it's really an rud can cíarna écan tú daoine ag éisteacht le tradition, sean tradition na hÉireann, sean tradition na Níl, agus yes ag deanú an obair ó thaobh Bhailtheáin agus ó thaobh cothú na tradition sin, but ag an am cíarna ag athrú an cinneal sort síl, ag athrú síl na Níl is dóithe ag an am sin, agus ag cur tionachar eile cinneal sort na Logainmneacha sin an ceol sin. So, yeah, an sin thosaigh sé ag foilsiú agus seo píosa a dulsí sé in sa chéad leabhar saige. So bhí trí leabhar d'Arbanniam, The Ancient Music of Ireland, arranged for piano forte. Agus, you know, just tugann sé léargas cosal leis na Logainmneacha agus i gol ó, you know, Belfast, mouth of the sandbank forward, agus to scaoiltí is tíon sa Logainmneacha sin, to star is tíon sa Logainmneacha sin, agus an sin ag bogú raibh ag Belfast, agus really like Níl Céalar bí a winning le Belfast, it's leis an bon Logainmneacha, agus cosal leis an ceol arcan túr seo, and it's, you know, well, in other ceol, you know, nach ro an crit abalta, ní ro an crit abalta na flats seo a henna mar chorbí, ní ro an crit abalta na crescendos na ruderbí, anu níor win sé seo leis an tradition mar a bhí in éireann bliantí ó hin. Och ag an am cíarna, bhí sé ag deanú an obair ó thaobh na fuin a chothú agus a cheneal in beá. Agus bhí sé, you know, ní raibh Gaeilge aige, but bhí sé ag scríú aim na Pórtaine in Nílig agus a Méarla, agus bhí sé ag smaointiú faoin, is dóithe the, you know, rounded opinion of how do I make it look more Irish. So tá sé just grammar ó thaobh ag arc na próses agus cinne sort na cosc agus na deacrachtaí agus na dúchleán a bhí os cóir, na daoine a bhí mar thuid den na tradition seo. Bhí critere a bhhain, critere a bhí íonta seán, bhí sé sílim nóthas sílim nóthas seacht ag an fel a critere an seo meilfairse, agus bhí sé go fáil ag séine mar an crit, agus dúirt sé le Bunting, dúirt sé, look, I can't play some of the really old tunes because it would only actually hurt me to play them. It's so difficult to play them. It would really hurt me. Agus ní fiú é. So bhí dúchleán all-mhór ribh na daoine sin a bhí mar thuid na tradition seo, na daoine a bhí Gaeilge acu, na daoine a bhí ceol acu, agus na daoine a bhí bród acu don oidhreacht acu. So, okay, is dóthe bhfuil mé ag caint baraíocht, so mar is gra. So, tá me gol píosa héanann seo, píosa ón lá scríbhín sin, ach an chéad céim eile agus muidir caint ar Logainmneacha agus an ceol agus cén fa agus cén dóid nó an bhfuil siad ceangailte lena chéile, bhfuil is cinnte go bhfuil, mar feic muid chuid mhór Pórtaine, Túnaine, gacha le sort ceoil in sna lá scríbhín a bhaineann leis na Logainmneacha. So bhí daoine ag cumú ceoil agus ag smaointí faoin cantar socu, ag smaointí faoin na scaoiltaí socu. So an scéald seo a bhain, well,
han scíal, but níl cuma go bhfuil go muineann sé seo le Logainmneacha, but buineann sé le Logainmneacha mar tá sé scríofa in é scíal mhór a bhí buinte leis gá sí a bhí a Ros Comáin ag an am sin agus as Roscommon é turla go Carlan chomáid agus scríomh sé faoi an gá sí seo agus bhí scialtaí agus chud bhfuair béla just buinte leis an gá sí seo. So buintí mé tríal is dóthaigh bhfuil mé like as tún piece of bug, but actually I'll maybe just write me ag an taobh seo. Geneva me. Okay, so sin píosa a bhí scríofa agus cumthaigh Carlan in cinne sort an ómós sun cantar de cantar ag an cantar siga. So an sin thosaigh mé ag smuintiú faoin na Logainmneacha agus tháinig mé ar an tagart seo
fidger blian ó hin, nó bhí mé gobar ar an tionscadal Logainmneacha agus bhí so Sam Henry fear a bhí ag obair ó thuaidh go háirithe ar an cásta thuaidh agus é ag báilú ceol agus in chuide smó arán in sa cantar sin. So thuaidh sé timpeall na tithe bhfuil se le daoine agus scríb sé an ceol síos. Agus tá se íonta simúil mar rinn sé iarracht arán a bháilú i Méarla, in Néalaigh agus in Albanis chomáid. So rinn sé iarracht cinneal sort tuiscin gan a eil ar na tradition ar fád a bhí in sa cantar ag an am. So bhí sé bhí clú agus caiileadh agus bhí sé ag obair ag féis ceáil in Logainmneacha ag pointse aigen so dún Ganan sin Logainmneacha agus bhí sé gobar an agus dúirt sé is Comhroinnte fidgil a bhí an agus dúirt sé ag an jurú. The class in the whole had shown some very good fiddling, but he would emphasize that they would get the thing across much better if they just chose more appropriate music. A song always had a much greater appeal if there was a place name in it. Agus sílim go raibh sin cótábhachtach mar thuig sé an tradition, thuig sé go raibh an ceol fitte fuaite agus buinte leis an teanga, leis na tradition, leis na Logainmneacha agus leis an síl a bhí an bliantí ó hin agus na rudaí is tábhachtaí ag an am sin na daoine a bhí hartort, an cantar agus an teanga agus an ceol. So bhí sé sin really like forward thinking ag an am sílim. An sin nuair a thosaíonn tú ag arc fríd lámhscríbhín difriúla fécinn tú go bhfuil cuid mhór píosaí ceáil agus is tionscadal é seo tá mé go é anú am but you know, fécinn tú go bhfuil cuid mhór píosaí ceáil tá buint acu leis Léireach leis na Logainmneacha. Agus fiú monóil scéal an, so an píosa seo tagann sé ón lámhscríbhín Honória Galway, ban a bhí ina cónaí Monan Phobal Moville in i Dír Conal. Agus cé nach raibh buint Eki, like my arcan to Tempisa Ceol go bra, agus an sin scríb sé nota. I learned this tune when I was a child from the singing and lilting of my father. I call it by the above name as he was a Cork man. I don't know the name or the origin. So Níl buintir bí ag an tune le Corky or Harby, but bhí Corky tábhachta deep. Gach seans nach roshi rio Corky, you know, but bhí wahí si go raibh nasc agus cangailt sean leis an Logainmneacha, leis an cantar sin marall garbas a thusaigh a Gorky. So fécinn tú cuid mhór tagartí in na Logainmneacha agus cinneal sort píosaí scríofa a haisbun in cé cótábhachta sa bhí siad in a réit na bliantí sin. So, mar dúirt mé tá tionscadal allmhór a gceist le seo ag báilú píosaí ceáil a dhéanann tagart de Logainmneacha, but tá mé gol coppla píosa a héineam ina bhfuil Logainmneacha luaite an. So an chéad píosa na, well actually tá mé smuintiú, tá mé gol seo ahrú, tá mé gol Fort Dunray a dhéanú mar ar an chéaddá síos mar tá sé cósamúil. So Fort Dunray is áte sin na nál a réis agus tá Fort an. So Dunray tagann sé sin ón Gaeilge dún riamhach. So the grey, like the grey stony fort. And but an duine a bhí ag agus tá fort an, tá dún an go fáil, but an duine a bhí ag chur aim ar
near hig shid and Gaeilge, so chur shid fort os cóir and Logainmneacha, so it's fort don ray. So really a merla, it's fort of the grey fort. So ní annan sé cíalar Harby, agus just tashmun and sé cinne sort na cosalachtaí atá idir na teangaithe ach an mítheiscint atá an go fáil idir in Logainmneacha agus iad I gabhrú thráma. So to me gáil fort don ray I dhéanamh in sin the Green Fanes of Woodford agus tá Woodford in seo in Millfarste ní hílam go dagan an tún seo ó Millfarste, but tá Logainmneacha an Darbainmneacha aithna cile. Níl so go mar thula duine bí riamh faoi in Millfarste Woodford agus sin an jointure beidir ag an jury.
Okay. Agus seo an sampla dhéarnach, but just nar bhí mé ag deanú písabag staidir na báilthe ceáil agus na nascaní leis na Logainmneacha. Tháinig mé ar an árán seo, na ní raibh íon ceáil buinte leis, so thugadh le duine ag an ceáil a chur leis. But sunnaí tarrón an tainneamata ar agus tá sé literally just lurid sé faoin na Logainmneacha den sin ar fad. So mar éiceann tú, I'll sing of dear Erin, sweet river, wild woods, for the beauty to the land whence I roam, and sin on the sweet banks of the Mourne is a sunny Tyrone. From Móna to Strabane, rising up the Mourne in nature's supremacy, the green hills, the mountains, so Lorian siad faoin cantar, faoin nádar, faoin dúlra, agus na Logainmneacha mar críláirde. So bhí siad le féiceáil gachat, agus tá siad go fáil le féiceáil ins na scaoiltaí, agus fiú han amháin I más na dhéagóirí ach I más, córa le gatainne bíonn tú a ceint a gcónaí ar na Logainmneacha agus ag scríomh faoin na Logainmneacha agus tugann siad inspiráid doing like mar alíontóirí chomáid. So tháinig mé ar codhmhór Logainmneacha nár thula mise riú futhú in san árán seo, so cosa le mar hampla where dark knock a bhó facing crohan. So heavy níor thula mise riú ar na Logainmneacha sin. So thosaigh mé just ag arc orthu. So cuidiú na Logainmneacha san árán sin Merlin na Tyrone ar nói Tír Eoin, Owen's land or land of the Owenny. Strabane and Strahabuan, the White River home agus Feicimmuid an Logainmneacha or an focail sin buan codhmhór san Logainmneacha White, agus chomáile sin Feicimmuid srúch nó sra codhmhór san Logainmneacha a chéalaíonn stream nó river nó water, agus arís Feicimmuid legan den focail sin in strúil and strúhal, the stream arís. Loch fuel, loch foil, loch estuary of the lip agus te metasoliacht ag buinte le sin chomáid go raibh Léacht Mhór na Farraige mananan buinte leis an loch sin ag an am, agus ar bharr nílas agam ceantáine matéir an cric actually, but bhí sin sa nuacht bhí te Dalwan all-war a dhéanann cenne sort in ómós an scéal sin agus an metasoliacht a bhaineann leis agus tá sé garc siar ar loch fuel. And sin liscé, ní raibh mé able to teacht ar rudder bé, so caiithí mé níos mó ibre dhéanú ar sin, but I suppose taisbúnann si sin an méid obair atá go fáil le deanú ó híomh na Logainmneacha go bhfuil Logainmneacha nach deagamuid go fáil sa lá tániuán agus sin fá go bhfuil codhmhór daoine cos leis sin. Place Names project ó thuaí agus codhmhór taidiúirí ag deanú staidir íonta tábhachta a bhaineann leis na Logainmneacha agus go hairí agus muid ag curthaí sráide agus Logainmneacha Gaeilge ar fáil do haoine tá sé íonta tábhachta. So béorm tugadh mar rás agam nar tá liscí deanta agus críochnaí agam. But is cinse, well, hanas cinse, but is dóithe go dtagann sé ón an chéad fartstin Logainm lis go dtagann sé ón focail lis. Another word for a fort, a ring fort. Bliantí ó hin agus féiceann tú sin min minic in sna Logainmneacha. And sin Camas Riverbend agus is animation air awan chomáid, so Janan si sin Kiel go gcéalaonn sé Riverbend agus seo an ceann is Céise a tháinig mé le tamil nach a bhó croch an bhóa agus híl mé go raibh sin just galanta mar Logainm, Hill of the Carrion Crow,
agus a réit, I just think it's galanta. So níl níos mór rágam a chuáin go inamní tagan tú ar Logainmneacha tá co-jazz agus narhacha tú rio agus seo ceann seo sampla íonta mai. So rud eile bhí mé go rá, bhí mé ag just sola críicníam agus bidir Johnny mé písa a bhain eile, but bhí mé ag láinseáil leabhar an seachtain seo caite, leabhar ar ceáil ceáil buinehain, really. Leabhar Seán McElwain agus bhailí sé thar like 7 mbliana déag bhailí sé cudmhór ceáil ón cantar in sa cantar sliú bheith. Agus dúirt sé ag an am go raibh duine bhí se gialta le dúirt sé gcónaí imíonn na daoine ach fáin na cric. Agus háitin sé sin go mór liom mar tá scaoiltaí in sna cric, tá scaoiltaí in sna Logainmneacha, agus tá scaoiltaí in sa ceáil, agus imíonn na daoine téann siad tar lár, téann siad ag áit na difriúil, but go fáil tá an cultúr sin an, tá an star sin an, agus tá se cótáhachta, agus ní héann se átar bé se an go deá, agus tá sin táhachta agus tá muidine I suppose ag an fointe seo ag go arás ag na cric, agus ag cuairtú na scaoiltaí agus ag cuairtú an ceáil chuna cine sort afbheohan a dheanú ar tradition na Níl an seo. So, Beidir an rud a dhéanfaí mé na Johnny mé písa mata amagam, Johnny mé písa bhain eile, agus sin mata céist ag duine bí Higlan pléil bag dheanú níl agam a mé na freigraí agam a lig, but Johnny mé iireacht. So, cé atá mé go le dheanú. Oh yeah, okay.
maithagah. And I suppose for my jarmad arag, well, probably everyone thinks I'm going mad, and I think I might be too. But an rudda to on just Mahiam go han ladger matamwij igiri an changa a churhan kin an culture herhan kin agus gahairi elation ober ianta gata or shaoil fuilahar agus na jeishni ta agin goil se kotawata goil na gréthe sin den culture an changa an ceol na Logainmneacha an Ard Eoin goil se lig arás le chéile mar a bhí blianta ó hin agus gohfuil sin go a bheith in a codú leis an prósés agus le sa dóis go mé más ag gatainne don teanga, don ceol, don cultúr agus do cultúr na Níl go bunasach. So sin an cinneal tidal mhór, an spric mhór sin teoirí. But gur míle maith go bhs a réise as éisteacht agus do Fergal Homai agus Owen agus Martin and Shin. So gur míle mai agah agus má tá íon céisteigh den your bí faoi Logainmneacha na ceol na